Assalamualaikum. Hai Bunda, jumpa lagi ya bersama aku. Nah, di video aku ini sambalnya udah masak aja nih Bun. Tadi nggak sempat aku rekam karena aku lagi buru-buru. Itu gulai telur ceplok kacang panjang dan juga sarden. Nah, setelah ini aku mau gorengin pisang Bun. Tapi pisangnya belum sempat kesaji. Pas udah dalam saringan, udah habis aja sama si bocil-bocil. Nah, setelah ini aku mau ngejualin barang-barang rongsokan karena udah banyak aja numpuk, takutnya ntar bersarang nyamuk. Itu ada bekas botol minuman, bekas parfum, bekas bedak. Oh iya, itu juga ada besi-besi alat-alat mobil yang udah nggak kepake, Bun. Kan mending aku kiloin. Lumayan kan, duitnya kan bisa buat beli bakso. Nah, di sini siapa nih bunda-bunda yang suka bakso? Tunjuk tangannya ya di kolom komentar. Kalau aku bakso itu merupakan makanan favorit aku loh Bun. Nah ini Bun, setelah ini aku mau ngebersihin kulkas aku karena saljunya udah tebel aja Bun. Kalau aku matiin kulkasnya, yang ada sehari atau 2 hari baru habis tuh saljunya. Jadi mending aku kipasin, nggak nyampe setengah jam, udah bersih aja deh. Nah, bersih kan Bun? Oh iya, ini aku lagi ngelap-ngelapin meja makan loh Bun. Ngelap-ngelapnya sampai ke bagian-bagian belakang, bagian-bagian bawah ya, biar bersih dari debu. Itu di bawah mejikom, aku angkatin di bawah rak sambal, di bawah rak mangkok, di bawah tempat sendok. Harus dibersihin juga ya. Oh ya, Bun, kemarin aku beli tatakan gelas loh, Bun. Aku pesennya warna pink, tapi satu pun nggak ada yang nyampe warna pink. Tapi ya nggak apa-apa lah ya. Itu tuh aku gunain Bun kalau kita buat minum kayak sarapan tuh kan minumnya yang hangat-hangat. Jadi kalau letakin kayak kopi atau teh itu kan takutnya mejanya retak Bun. Jadi mending dialas pakai tatakan gelas ya Bun. Oh ya, nanti videonya aku lanjutin di sore hari ya Bun. Di sore hari itu kami lagi jalan-jalan Bun. Nah, pas jalan-jalan kami ketemu sama orang yang jual, kalau nggak salah namanya krepes gitu lah Bun ya, kata-kata anak aku itu, tapi aku juga nggak tahu Bun, katanya makanan viral ini. Nah, krepes ini harganya 10.000 Bun, itu anak aku beli yang rasa stroberi. Nah, setelah ini kami beli es tebu Bun minumnya. Oh iya, videonya cukup sampai di sini ya Bun. Makasih buat yang udah nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.